National Highway Section 2 along land eviction aphuthak vothung aji arat ning kangsamse chepaklang. Hamphang asong pen rat chari asong chetopaksi clause 2.3 aphuthak kachesong asai kedeng. Dehradun along kapadopon All India Seikokai Karate kachepate along bang throksi a-Karbi atum nong-e kelongdun. Kardom, pini Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Jirbon Kilingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. National Highway Authority of India ahin pen krongphli atovar kasemarpon ahut Section 2 ateng pen kedamtang Phre niphai 27 arni Den Arong ahithi pen vothung aji ahithi along kedo prong akulat lapen kedo ahem kedo-an aphan kiphri mate land eviction asai kedengpon aphuthak vothung aji arat atum ning kangsamse chepaklangpon. National Highway Authority of India ahin pen krongphli atovar kasemarji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Section 2 ateng pen tovar ari kedo thengpi thengphang pen chenglok kulat lapen kedo ahem National Highway mate tovar pen feet 50 adak an abangke Section 2 ateng pen Dokmoka PWD colony pen vothung aji adak anke thengpi thengphang pen chenglok kulat anta pacheterek-etji ahukum piponlo. Lasonsi penang anke Section 2 atovar arvi ar-e tovar kasemarji aphan sai keklem setame pangchengponbomlo. NHAI ahin pen kedamtang penang an apor pen hemrit kapacheterekponji aphan Den Arong lapen vothung aji arat atum aphan hukum alo paledamlo. Bonta kacheterek vangvedet ajok kedamtang Phre niphai 27 arni Den Arong ahithi pen vothung aji ahithi along land eviction asai dengponlo. Bangso ajok Den Arong pen vothung aji arat atum kedamtang Phre niphai 28 arni Parokhowa Puja Mondop along chingrumsi ning kangsamse chepaklangsi kachesong padopon. লাগিবই। লাগিবই, লাগিবই। আমাক সম্পূৰ্ণ ক্ষতিপূৰণ লাগিবই। লাগিবই, লাগিবই। আমাক সম্পূৰ্ণ ক্ষতিপূৰণ লাগিবই। লাগিবই, লাগিবই। Bangso ahut kaningjepon atengke sorkar ahin pen kedo ahem along eviction damji pulote isi kapachini alo pale paprangji. Bangso aphi ahem ahemphu atum aphan setame karju padoponji. Seta non abangke isi ahukum alo nangpilok anchotsi hemrit nangkipri asai pangchengponphit pusi ningjepon. এতিয়া যিটো আপোনাৰ highway section 2002ৰ মতে, ছেকশ্যন 26ৰ ছাবছেকশ্যন 3ত যিটো আছে, মানে তাত এটা ক্লজ আছে যে এনেকুৱা যে যেতিয়া এভিকশ্যন হয়, তাৰ কাৰণে প্ৰথমতে এটা নটিচ দিব আৰু সেই নটিচৰ আণ্ডাৰত এনেকুৱা থাকে যে যিখিনি মানুহৰ ওপৰত এভিকশ্যন হ'ব, তেওঁলোকে এটা ৰিপ্ৰেজেণ্টেশ্যন পাব যে মানে এনেকুৱা তেওঁলোকৰ যদি কিবা আপত্তি আছে, সেই বিষয়ে তেওঁলোকে দৰ্শাব, নিজৰ কথাখিনি ক'ব। কিন্তু তেওঁলোকে মাত্ৰ নটিচহে দিলে, আমাক ক'বলৈ একো সুবিধা নিদিলে আৰু আহি পেলাই কালি হঠাৎকৈ গোটেইখিনি এভিকশ্যন আৰম্ভ কৰি দিলে। আৰু যিখিনি এভিকশ্যন আৰম্ভ কৰিছে, যিখিনি মানে জেগালৈকে, যিখিনি ফুটৰলৈকে, ডিষ্টেঞ্চৰলৈকে কৰিছে, সেইটো টোটেলি মানে আনঅথৰাইজ টাইপৰ। তেওঁলোকে আমাকহে কৈছে যে আমিহে বোলে মানে আনঅথৰাইজলি এটা জেগা অকুপাই কৰি Netum kopi athesi bangso longle along kedobomlo? Athe netum ta methang longle, netum longle apatta do. Laso ajoksi dothakbom puta ningjeponphit. মানে আনঅথৰাইজ টাইপৰ। তেওঁলোকে আমাকহে কৈছে যে আমিহে বোলে মানে আনঅথৰাইজলি এটা জেগা অকুপাই কৰি বহি আছোঁ, কিন্তু সেইটো টোটেলি নহয়। আমি নিজৰ জেগাতে আছোঁ। কাৰণ আমি কেলে নিজৰ জেগাত আছোঁ? আমাৰ নিজৰ পট্টা আছে, ম্যাদী পট্টা আছে। আমি অত বছৰৰ পৰা ইয়াতে আছোঁ, আমি খাজানা দি আছোঁ, কিন্তু তেওঁলোকে হঠাতে আহি পেলাই কৈছে যে আমি অবৈধভাৱে তাতে বোলে বহি আছোঁ। সেইটো কথাৰ কোনো ভেলুৱে নাই, সেইটো নহয়। টোটেলি তেওঁলোকৰ সেইটো পইণ্টটোৰ মানে যুক্তি নাই। আৰু সেইটো কাৰণে আমি আমাৰ ক্ষতিপূৰণ বিচাৰোঁ। আৰু যেনেকে বাহিৰত আপোনাৰ কামটো চলিছে। Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Kedamtang Chiti niphai 4 arni song throk risim kangtang ke-ot asong Assam Sorkar lapen Central Sorkar angbong lamdon chetokdet pen lamdon kachetok along clause 2.3 aphuthak kachesong amede nonpu anta Karbi Anglong arlo mep un-elang. Lasonsi pini lethot setame bangso MoS 2021 along kejongpon clause 2.3 mate Karbi Anglong Autonomous Council kilik along inghoi kep abangke kedo-an akhei aphanta tovar kangpu pipon-et aphuthak ASDC, APHLC pen chenglok JACAS 24 plus organization, CCU, HTL, KSA, KNCA, KFA pen danglok ke-ongdung hamphang asong chelangsi Kheroni Tharve Hidi kapathu aklam pen Kheroni ASDC asaihem along an armu kachejeng pen kachesong padopon. Bangso kachesongpon amei along JACAS ameiphu Khorsing Teron kaningjepon atengke MoS 2021 kachetok along abangke hemprek aphuthak chetokponpo pusi rat atum pen ning kethe dolo. Bonta chetokdet aphi abangke kechokche aphuthak along along kekhamkhe aphuthak kachesong abangsi thekpon longronglo. MoS kachetok ahut ilitum ining kethedun ke dolo, kedunglo. Ove ove, aningkan ningkan aphong aphong nangkehang ahemprek non aphong ke chokpo plengpo pu. Bonsita hala chetokdet aphi ke plengkledetlo, leledetlo. Laki pipedet ajoine si lapen labangso MoS 2021 along la hemprek alam abang ke achet ajat ta kopine tokpon pikut pekat ta kavedet ajoine si kopiloma laso MoS kechetok alo keklang pen ke Karbi Anglong arlo along along lapen ke asong asong kakhamkhe dolo. Kakhamkhe cheng ke 24 plus organization atum khamkhelo. Lapen labangso khamkhe, labangso kakhinde dun apot kopiloma 24 plus organization along kedo asong KFA amei phu aphan amatsi neplo. Nepsi jail benglo. Alangli Ronghang Sangho ke pini ilitum along dolo, alangliphansi benglo. Klo jon sose jail arlo biko. Bangso kachetok ahut Karbi Anglong arlo hamphang asong lapen rat chari asong aphan thangnat kachingvai chingsai avepin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang amethang chepathekdet pensi song throk atum aphan lamdon pachetokdetlo pusi Robindro Rongpi ningjepon. কৰা নাই আৰু জনসাধাৰণৰ লগত আলোচনা কৰা নাই, অল পাৰ্টি তেওঁলোকে তাতো তেওঁলোকে মিটিং কৰা নাই। আলোচনা নকৰাকে তুলিৰাম ৰংহাং নিজস্বভাৱে এখেতে তাত এগ্ৰী কৰিছে, এখেতে এলাউ কৰিছে, এখেতে কনচেণ্ট দি দিছে। দে, আমি কৈছোঁ যে তেখেতক কোনে অধিকাৰ দিলে যে আপুনি 10টা আপুনি অ'পেন কৰি দিয়ক। বড়ো এলেকা, বড়ো এলেকা বহুত তাত নন ট্ৰাইবেল মানুহবিলাক আছে, নন বড়ো আছে, নন ট্ৰাইবেল মানুহ আছে, তাত অকল ছটা। তে কাৰ্বি আংলঙত আজি ট্ৰাইবেল যদি গোটেইবিলাক, বড়ো আদিবাসী গোটেইবিলাক যদি এৰি হয়, অলমষ্ট 70% আছে। তাত কিন্তু নন বড়ো মানুহবিলাক অলমষ্ট 65%, 70 আছে। তাত তেওঁলোকে ছটা ৰাখিছে, ইয়াত কেলে 10টা তেওঁলোকে ৰাখিছে? Karbi Anglong arlo kedoprong asapvet a-Karbi akhei atum dhorom amen pen, rat chari asong amen pen danglok, ason ason amen pen chethak thulang pulote konatsi Karbi akhei atum kereng unjilang pusi Litsong Rongphar pen mei along ningje. Phari si pen phan phike pen hala asap chiki vet isi a-Karbi si pini nangli dhorom amen pen chethaklang, pini nangli party amen pen chethaklang, pini nanglitum song amen pen nanglitum chethaklang pute Karbi akhei konatsi itum ke kechok angdeng kelepo. Jasemet pen ilitum non karjap nangji abangke ilitum party chepathe nangne, song chepathe nangne, dhorom chepathe nangne, jasemet pen non ilitum karjap nangji labangke Karbi tangte Karbi, mate inglong aso achatai, mate Karbi Anglong along labangso Karbi akhei atum labangso achatai kachepangtang nangji apor Karbi det, mate inglong aso det atum karjap nangji apor nanglitanglo. Kali pulo tangte non ningkan kep kre phobit puthot kachesong ave, puthot karjap phru ave ta nangdo thulang sitame itum chesong ta chonghoi po itum. Kedamtang 2021 MoS along clause 2.3 aphuthak jongsi pachun pondetlo pulote Karbi Anglong arlo kedo inglong aso atum aphan ke longle phelang vir-etpo pusi Sarsing Engleng ningje. Karbi আংলঙৰ খিলঞ্জীয়া ৰাইজ আজি আমি শংকিত হৈছোঁ। এই MoS-টো যদি ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন হয়, তেতিয়াহ'লে আমি আমাৰ মাটি, আমাৰ অধিকাৰ, আমাৰ সংস্কৃতি, ভাষা আমি সকলো হেৰুৱাই পেলাবলগীয়া হ'ব, আমি হেৰুৱাই পেলাম। গতিকে এইটো কাৰ্যসূচীৰ জৰিয়তে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল, অসম চৰকাৰ আৰু ভাৰত চৰকাৰৰ এটা দাবী আমি উত্থাপন কৰিছোঁ যে এই 4 তাৰিখে যিটো MoS চুক্তি হৈ গ'ল, 4 ছেপ্টেম্বৰ তাৰিখে, সেই চুক্তিত থকা অসাংবিধানিক দফাবিলাক আপোনালোকে অতি শীঘ্ৰেই বাতিল কৰক। Kedamtang apor ahut clause 2.3 aphuthak kekhamkhe pen hem kangsam kachethapdam nang lake neli methang jongjung ale aphan kali. Karbi akhei apharman kachesong ajoksi kejangdam nang. Lasi methang akhei aphan chibitekangkok pen bang akhei aphan akeng kacho-ardom nangji pu abangke neli kroidun thekthe. Athe kheisi kethe pusi mei along Avinash Ronghang ningjepon. Sita kheisi kethe po. Mane akeng ardom nangji pu abangke neli ardomdunlo pu. Kheisi kethe mane di. Akeng ardom nang ne khei jokje pu neli chinilo. Athe neli rasong si keklem pusi. Akeng ardomdunlo, lale jail nangpenglo, jail kedampo kami abang noi aphansi neli pulo. Athe ne sarpi, ne hem, ne so atum kadokave nangchirulo, kadokave vanglo. Sita neli jail si dampo, dak ke dodunlo nangponlo pusi pulo. Sita halaso kachesong ke lake ne Avinash Ronghang jongjung, neli jongjung chepaplangji aphan neli jail chethap kangtung kalilo, domane jail ke jongol tangdunlo, jail kedo ne ko-an kereng ne adim pu, komat kereng ne adim pu pulo. Sita neli dodamkoklo lake nanglitum aphan, isi angthek kachepaklanglo, itum akhei chesongsi pu, itum akhei chesong jokje pu, labangso angthek kapaklangji aphansi neli jail chethap. Bangso kachesong ahut ke-ongdung arat chetongdunsi clause 2.3 abangke nangne pu kehang taram pon rinti. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong District aphan Bharat adangpi along nongme kapachethang pidun bang throksi nong-e kelongdun atum pini Delhi arongsopi pen Guwahati arongsopi an kevangji aphan nangbartanglo. Uttarakhand Dehradun 5 Stars The Emerald Grand pu along kedamtang Phre niphai 27 arni pen 28 arni an kapadopon All India Sei Kukai kachepate along Nijang Karbi Anglong District penta bang kre-isi atum chepatedunlo. Laso angbong pen bang throksi atum ke chepahaidun rintisi nong-e chepalongdun pen Karbi Anglong District aphan amahang paklarpidunlo. Nong-e kachepalongdun atum amen lake Chayanika Puma, arta 19, gold medalist Kata Senior, Bivindro Khorai, arta 11, gold medalist Kumite Sub Junior, Arun Madar, arta 11, silver medalist Kumite Sub Junior, Dashisha Maslai, arta 11, silver medalist Kumite Sub Junior, Torali Kholar, arta 13, bronze medal Sub Junior, Sondro Ingti, arta 24, bronze medal Senior Kumite, lapen Morigaon pen Ratul Pormoka, arta 25, bronze medal Senior atum henlo. Birta keripdunlong ateng ke alanglitum pini Delhi rongsopi an paledunsi ajo porphai 9 along Brahmaputra Mail a train pen vangsi Phre niphai 31 arni kangsam porphai 3 ra chitim along Guwahati an nangle rintilo. News report, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong jasemet kekang adong ahavar along parok jangphong asai katiki aphan mesen pu maduta chini. Halabangso ahavar arat atum abangke parok jangphong asai katiki penta penang an ale chepalongponsi methang ahem arit kachelana lapen methang asomar aphanta lo pacharliponlonglo. Bonta Karbi Anglong arlo parok jangphong kesor akor mate factory kavedet ajok anam jumhek pen setame jorpon nangkok titi asonsi thekponlonglo. Bangso ajok Duarbagori constituency angkang kekang adong arat atum parok jangphong kachojor avarsai mate atovar longponsi Karbi Anglong pen Karnataka state ahempi Bangalore rongsopi alongsi paledamsi chojorponlo. Bangalore arongsopi along an kachojordam ahut truck ihum along pum 17,000 an aparok jangphong jangpon un. Nelitum adunghet jong along setame parok jangphong akor mate factory ta dolo. Setame do ta do jongjong chot. Chojor cholangdam avarsai longle. Laso ajoksi nelitum ladak Bangalore alongri an bangso parok jangphong nangchojor nangkoklo pusi ningjepon. So parok jangphong kethap ke nelitum tumi pen nelitum tumi dik pen nelitum collection pangchenglo lapen ke tumi pen le dak thaplo pute heno dak ye pusi pini arni siva si nelitum thaplo laso parok jangphong. Belek belek adim pen non Rongteke, ako pu Rongphar arong, Thiok-Langso, ako Thedong, lahai along pen Rongsangti, lahai along pen nelitum pangrumlo. Lapen pini thaplo non ke tangpo pulo jo. Laso bangso keponji ke nelitum Bangalore si keponji pu. Ponji di. Tangte labangso gari along na ko-an aparok jangphong jang-iklo? 17,000 ke jangji. 17 jangji di. Tangte nanglitum ladak area chot ma ta kaprek kaprek area lapuson nanglitum collection dambom ma? Nelitum collection ke dak maximum ke nelitum dak methang adim setame ke kedorde ahin ke Thiok-Langso, ako Thedong, Rongsangti. Rongsangti ke la nelitum kekang adong area si purilo he. Setame pu Rongphar arong bethe pen ta nelitum nang collect-iklo. Komatne jongsi ongdung parok jangphong nangji le pute nelitum along nanghumri tame. Kalite la aber screen along kapaklangpon 8638208038 Ramson Ronghang lapen 9395088568 Bidya Sing Tisso alongle nanghumri lote long-ikji pusi than pachinipon. News report, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.